Noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Kuv Dab Neeg Hmoob zoo siab uas hnub no kuv kuj npaj tau ib txoj dab neeg kuj tsis ntev pes tsawg tsis luv pes tsawg yuav coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog nyob rau saum huab saum cua no. Es yog li ntawd no, kuv yuav thov coj caw tag nrho kuv ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom me phooj ywg nrog kuv mloog zaj dab neeg no seb nws ho zoo li cas thaum pib mus rau thaum xaus. Nyob rau puag thaum ntawd ces nyob rau lawv lub zos hu tias zos Phuam Vaim no. Lub zos Phuam Vaim no ces hais tiag tiag nyob rau sab Noom Hej lawm na. Thaum lub sij hawm thaum ntawd ces cov neeg tab tom ua liaj ua teb mas ua deb deb tas zog. Peb Hmoob mas yeej nyiam ua liaj ua teb nyob rau tej pog pem tej toj roob tej kwj ha zoov loj loj xwb. Kuv kuj tsis paub tias yog ua cas peb Hmoob kuj muaj nram tej nram tiaj kuj dav kawg thiab los ua cas peb Hmoob pheej tsis luaj nram tej ze, pheej mus luaj puag pem tej toj roob deb deb xwb. Ces nyob rau ib lub xyoo ntawd ces txawm muaj ib niam txiv nkawd twb yug tau li plaub tug me nyuam lawm, ob tug tub ho ob tug ntxhais ntawd na. Tus tub hlob ces nws twb txawj txawj nrog leej txiv los yog tias nrog leej niam lawv hlais nplej ua teb rhau ris rau ub rau no lawm, ho peb tug ces kuj tseem yau tseem me no. Ces lub sij hawm thaum ntawd tab tom tav caij lub sij hawm mus luaj teb zom zaws lauj, ces pheej tso tseg tus niag ob niag me nyuam, niag nrab thiab niag me nyuam ntxhais yau nyob hauv tsev zov tsev xwb. Ces rau qhov tias mus deb deb li ntawd ces laj laj ev laj mus los rau qhov tseem mus muab tsis tau chaw pw thiab ua tsis tau vaj tau tsev nyob rau puag pem teb ces txawm mus ib chim ces rov qab los tsev xwb no. Ces nws niam lawv mus luaj teb tag ces tseg ob niag me nyuam nyob lauj. Ob niag me nyuam me me, niag nrab ntawd ces yeej txawj ua zaub ua mov noj hauv vaj hauv tsev lawm thiab ntag, yeej tsis tuag tshaib tau lawm no. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces lawv mus luaj teb tag ces tshuav ob niag me nyuam nyob pheej nyob li ntawd ces lawv twb luaj teb pheej tso ob niag me nyuam nyob li ntawd na. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces lawv kuj mus ua tau ib lub tsev teb nyob rau puag pem teb lawm, mas mus li ib tav su kev mas thiaj mus txog rau pem teb no. Ces lawv twb muab lawv daim teb luaj tag hlawv tag ces twb pib mus cog nplej lawm ntag lauj. Lub sij hawm thaum ntawd twb pib mus cog nplej lawm na. Ces maj maj cog nplej lauj, ces tus leej txiv txawm hais rau tus poj niam tias, Ab koj niam, uas koj nyob ces wb mam li mus pw pem teb, tub mus pw pem teb, wb mam li mus khee tej nplej pem cog thiab wb mus cog hnub puav ces wb los xwb, rau qhov tshuav me ntxhais nkawd me thiab ces tsam tsis muaj leej twg saib nkawd. Tus poj niam txawm hais li no, Koj txiv, nyaj tsis ntshai thiab mas, rau qhov tias peb twb mus tas li yav tag los twb tsis muaj teeb meem dab tsi thiab ces peb sawv daws mus sib pab cog tsuag tsuag kom tag peb mam los. Thiab yog tias wb mus pem tej hnub kuv nquag no ces kuv mam li los, ho yog kuv tsis nquag ces kuv mam pw pem teb. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces yeej muaj pog thiab muaj yawg lawm nyob ntawm lawv lub qaum tsev pem toj na. Ces lawv yeej nthe kom pog thiab yawg nkawd tuaj xauj ob tug me nyuam ntawd thiab. Ces thaum no ces lawv mus ces lawv coj tus tub hlob xwb na, ces tshuav peb tug yau nyob du lug lauj, thiaj li tau saib qaib saib os hauv vaj hauv tsev thiab no. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces lawv mus pw rau pob pem teb lawm lauj. Ces muaj ib hnub ntawd ces ua cas tus leej niam txawm hais tias nws nyuaj siab rau nws ob tug me nyuam nram tsev, ces nws txawm hais rau nws tus txiv tias, Ub, koj txiv, kuv tsis paub tias xyov ua cas kuv nyuaj nyuaj siab ces kuv yuav nqis mus nram zos mus ev txhuv tuaj peb noj thiab kuv mus xauj me nyuam ib hmo tso kuv mam rov qab tuaj. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces tus leej niam los tsev lawm lauj, los rau pog nram zos no, ces los txog nram no ces ua cov me tub me nyuam kuj nyob dhia rhis rau ub rau no ua si rau ub rau no xwb thiab. Tab sis hmo ntawd ces lawv pw ib hmos kaj ntug tag kis tus niam sawv ntxov ntxov tuaj lawm lauj, tuaj lawm ces ub, tus me nyuam ntxhais me ces quaj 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 caum leej niam lauj. Ces cov niag hlob los kuj hais tias xav tias ntshe nws quaj mus nram qab zog ces ib nyuag pliag ces nws los xwb thiab. Ces tus ntxhais me ntawd txawm quaj caum leej niam pais ces mus thiab mus lawm lauj. Ces ib chim ces ob tug hlob mam ras txog tias, Ua cas tsis pom nkauj ntxawm lawm? Nkauj ntxawm tag kis no quaj quaj caum kuv niam lawm lauj. Lawv mus noog raws Hmoob raws qab zog ntawd nrad ces ua, Hnov nej tus me nyuam quaj quaj es lub me nyuam kawm tuaj mus nom rau pog nrad lawm a, ntshe mus tim koj niam lawm ua caum koj niam kev ua. Ces thaum no ces lawv mam li, ob tug nyuam ntxhais ntawd mam li ntshai lauj tias ua tsam ib chim ces nws me me aiv nws twb tsis paub mus qhov twg os. Ces thaum no ces tus hlob tus nrab ntawd kiag na, tus nrab ntawd mam li hais tias koj mus hais yawg thiab pog lawv kom nkawd lawv wb qab, lawv kuv qab kuv mus ua ntej na, kuv mus nrhiav tsam pliag tsis pom ntxhais ces kuv meb cem wb no. Ces thaum no ces ib tug mam los hais ob tug laus pem no, ib tug ces caum tus me nyuam ntawd mus lawm ntag. Mus ces ub tsis pom lawm lauj, caum nto plaws puag pem teb ces twb yog ntshe hnub twb qaij nroos pog tid lawm mam li tuaj noog leej niam hais tias, Niam, neb puas pom nkauj ntxawm na? Ces leej niam mam hais tias, Ub, es twb tso rau neb zov nram zos ne, neb tseem noog tias puas pom nkauj ntxawm pem no li cas na? Twb tso nkauj ntxawm rau neb zov lawm, neb tseem hais li cas na? Tsis yog nkauj ntxawm caum kuv qab, neb tsis saib los? Ces thaum no ces ub, ua li cas los ua tsis tau, tsis pom tus me nyuam no ces lawv mam li, pab txiv tub mam li los pem teb los mus nrhiav lauj, hu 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 los yeej tsis pom yeej tsis hnov li lauj. Ces twb tsaus ntuj lawm ces lawv los rau nram zos no. Ces hmo ntawd ces lawv mam los sib sab laj rau cov laus thiab ob peb tug hluas nyob rau hauv zos hauv hais tias, Ub, tsis pom wb tus ntxhais lawm, es xyov yog ua cas lauj no ces thaum no ces lawv nrhiav kawg siab kawg ntsws twb tau ob hnub ob hmo lawm ntag. Hnub thib peb ntawd ces lawv ib tug yawg nyob rau ntawm zos ntawd txawm mus txiav xyoob nyob rau puag tom lawv lub pob tsuas poj ntxoog no na, lawv lub qab tsuas poj ntxoog no. Ntawd mas tom kuv tsis paub tias yog lub qab tsuas poj ntxoog no yog poj ntxoog los nkaum tas li los los yog lub qab tsuas ntawd muaj muaj poj ntxoog los xyov yog ua cas no na. Tab sis mas pheej hnov cov laus hais tias qab tsuas poj ntxoog no xwb no. Ces tus yawg ntawd txawm mus txiav xyoob rau tom lub qab tsuas poj ntxoog tod lauj, mus txog rau tod ua cas nws mus txiav txiav xyoob phua phua ua cas hnov zoo li me nyuam quaj quaj zoo li tshaib tshaib plab ne. Ces nws tias, Ua, zoov loj npaum no es ua cas ho hnov me nyuam yaus quaj quaj tom tej no ne, ntshe poj ntxoog vog. Tau luag tej pheej tias muab lub niag hav no hu ua hav qab tsuas poj ntxoog no los ntshe poj ntxoog nyob tom lub niag pob tsuas tod. Mas lub pob tsuas poj ntxoog no mas yog ib lub pob tsuas kuv twb tau mus txog lawm thiab na, yog ib lub pob tsuas zoo kawg nkaus li. Nws dauv saud los ua lub qab yag tob tob rau tod ces koj nyob ntawd tsis dub nag li lawm no. Ces ub, thaum no ces tus yawg ntawd hnov tus me nyuam ntawd quaj quaj zoo li tshaib tshaib plab tau tuaj ces tus yawg maj mam mus xauj na. Maj mam mus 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 ces ub, ua cas yog lawv niag me nyuam ntxhais nram zos es los nrhiav nrhiav nrad. Ua cas ho twb nyob tau qhov no na, ntshe yog poj ntxoog coj tuaj ntag lauj zaum no. Pw tib tug nti lub luam lub luam ntawd tshaib tshaib plab xwb, pheej hnov ntsaj xwb. Ces ub, thaum no ces tus yawg no mam xam zoj tom tej pem tej tsis muaj dab tsi ces nws ncaj qha mus tsawv nkaus tus me nyuam ntawd ev los ntag. Ev los txog rau nram zos no ces cov neeg mam li tias, Koj mus nrhiav pom qhov twg? Ub, kuv mus txiav xyoob pem no, ua cas kuv hnov ntsaj ntsaj tom qab tsuas poj ntxoog tuaj, kuv mus xauj no ces yog nej niag ntxhais. Thaum no ces tib tug me me yuag yuag ho ceb ceb muag kub kub ntswg, ces lawv mam li muab da dej ntxuav ces thaum no ces tus me nyuam twb tsis tshua meej pem no, twb nrog poj ntxoog mus ces poj ntxoog twb ua mooj ces tsis tshua meej pem lawm. Ces lawv mam ua neeb saib ua neeb kho lauj, mas lub sij hawm thaum ntawd mas tseem muaj muaj poj ntxoog coj coj me nyuam yaus tas zog na. Mas yog tsuas yog yus saib tej me tub me nyuam zoo xwb, tsis saib zoo ces poj ntxoog coj mus ces coj lawm li ntag no. Ces twb tau ob xyoos tom qab tus ntxhais ntxawm no twb loj tuaj lawm thiab ntag na. Twb loj tuaj lawm ces ub, twb txawj txawj hais lus lawm ntag lauj. Ces ib hnub ntawd ces nws tseem nrog tus hlob nkawd mus txiav zaub npuas nyob rau puag tom ib lub nyuag kwj ha hu ua Hav Nyaj no. Thaum nkawd mus txiav zaub npuas rau tom lub kwj ha Hav Nyaj tom no mas nkawd yog mus tho cov plawv tsawb coj los ib chim yuav tsuav pub npua hau xyaw zaub npuas hau coj los pub npua noj no na. Ces leej niam leej txiv lawv mus pem teb tas lawm ces tshuav pab niag ntawd nyob nram zos no ces lawv yeej ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev cuag li ib tug laus thiab no, rau qhov me nyuam Hmoob pab noj mas yog ib co me nyuam nquag nquag tas zog ne. Ces lub sij hawm thaum ntawd lauj, ob tug tuaj mus txiav zaub npuas nram no no ces ub, ua cas nkawd txiav txiav zaub npuas ces tus ntxhais ntxawm ntawd txawm pom nyuam poj ntxoog ntag lauj, nws txawm tias, Ub, niam laus, ua cas ho muaj leej twg nrog wb tuaj txiav zaub npuas thiab ho mus mus ntawd rau nrad lawm na? Thaum no ces tus niam laus mam li xav tias, Ua, tej no tsuas yog muaj koj thiab kuv wb xwb, koj pom leej twg na? tsis yog neeg pob. Dhau ntawm ib pliag ntshis xwb ces tus niam laus txawm sawv pob qa kaw zom zaws ho zoo li plaub xob xob tas zog. Ces nws rhiab pob tw ces nws tsis tau luag lauj, lub sij hawm thaum ntawd nws tsis tau luag ces nws tias mus tsev nkauj ntxawm. Ces cia li coj nws niag niam hluas ntawd ces nkawd cia li los tsev txiav tau peb yaig niag kav tsawb xwb no na. Ces nkawd los txog rau puag pem zos no lauj, ces los qhia tej xwm txheej no rau leej niam nkawd los zoo li nkawd kuj tsis muab siab ua dab ua neeb ua yaig kho thiab no. Ces twb tau ntau xyoo tom qab no los mus ces tus ntxhais no twb loj mus lawm na, twb loj tab tom nto hluas nkauj ntag. Ho cov niam laus thiab cov nus cov ces twb mus muaj neej ces tshuav nws tus ntxhais ntxawm no thiab ib tug tub ntxawg lawm xwb no na. Ces lub sij hawm thaum no ces tus ntxhais no txawj txawj qw nplooj thiab txawj txawj kwv txhiaj tas zog lauj, mus liaj mus teb mas qw nplooj tau kev thiab hais kwv txhiaj so zees rau ub rau no xwb ntag. Cov laus txheej thaud mas kuv tsis paub tias yog ua cas tsis ntshai dab ntshai tsov li los cas, mus liaj mus teb kho kho siab ces txawm qw nplooj taug kev, tej thaum ces ua teb tshav tshav kub ces txawm sawv hais ib nyuag zaj kwv txhiaj tag mam rov qab ua teb dua no, tej laus txheej thaud na. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces tus ntxhais no kuj yog tus ntxhais uas zoo nkauj thiab loj siab dawb mos zoo kawg nkaus li. Ces muaj ib hnub ntawd lauj, nws mus ua teb rau puag pem lawv daim teb, ces nws mus luaj luaj teb txaus ces nws tseem los noj su tag ces nws tseem tias, Ab, ua cas kho siab luaj no ne, sim seev hais ib zaj me nyuam kwv txhiaj soj. Ces thaum no ces nws hais ib zaj kwv txhiaj tag ces nws los ua teb tag ces tsaus ntuj los tsev no. Ua cas nws los txog rau puag tom no ces nws txawm los tho tho zaub npua no na. Txawm los tho zaub npua ua cas nws saib ua cas nws rab txuas los los ntshav ntawm nws qaum tes los los ntshav, ho nws saib nws sab tes kuj tsis los ntshav tsis ua cas li no ntag. Ces nws mam xav tias, Ab, ua cas kuv tes twb tsis to cas rab txuas no ho los los ntshav thiab kuv sab qaum tes no ho los ib teev ntshav tshiab tshiab no ne. Ces thaum no ces tus ntxhais no nws kuj tsis ras txog tias tsam pliag muaj dab tsi thiab no na, ces nws kuj muab zaub npua txiav tsuag tsuag txaus ces muab ntim kiag rau hauv kawm, ces nws ev los tsev lawm xwb ntag. Ev los tsev lauj, thaum los txog tsev no ces ua cas hmo ntawd ces txawm muaj ib tug Hmoob tuaj nrog nws tham no. Nrog nws tham tham txaus ces nws txawm nug tus Hmoob ntawd tias, Ub, es yog li ntawd no koj ho nyob qhov twg? Ces tus Hmoob ntawd txawm qhia tias, Ab, wb twb nyuam qhuav sib ntsib, ua cas koj niam ua txuj tsis paub kuv lawm na? Thaum no tus ntxhais mam xav tias, Ab, kuv twb tsis tau ntsib tus Hmoob qhov twg li ne, cas koj hais li koj rau kuv? Thaum no ces tus Hmoob ntawd mam li piav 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 mus ib chim, tus Hmoob tias, Peb nyob rau puag tom lub nyuag zos puag ntawm nej sab tod puag tod lawm, tsis kam qhia li no na. Ces nkawd tham mus tham los lauj, ua cas tau ib ntus ces leej niam nkawd mam ntsia tus ntxhais ua cas tus ntxhais yuag yuag ho daj daj ntseg. Ces ntshe thaum no ces ntshe twb raug niag hluas nraug dab ntawd muab coj los tias muab mooj tau nws tus ntsuj tus plig lawm lauj, tshuav qhov mus nrhiav saib puas tau lwm tus los hloov nws qhov chaw lawm xwb no na. Ces tus ntxhais tib tug daj daj ntseg yuag yuag xwb lauj. Thaum no ces tau ib ntus tom qab ntxiv ces tus ntxhais mob mob ces tus ntxhais thiaj li tau xiam lawm no na, tau xiam lawm. Thaum tus ntxhais xiam lawm lauj, ces tus ntxhais yeej tsis tau nrog ib tug Hmoob qhov twg hais lus, yeej tsis tau hais tias yeej tsis tau tham hluas nraug li no los mas no ces tus ntxhais ntshaw hluas nraug lauj, ces lawv muab coj mus faus rau puag tom ib lub nyuag zoov hu ua Dawm Moog no na. Coj faus rau ntawm lub dawm ntawd ces cov neeg mus nram zos Nplog mus pem phoj tim tej zos hluas nkauj zos Hmoob los, lawv yeej mus phaj lub Dawm Moog ntawd ces mam li mus dhau puag nram niag dej mas sib faib kev na nyias mus nyias lawm xwb, mus rau tej laj zos lawm xwb no na. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces lawv muab niag ntxhais coj mus faus rau tim niag Dawm Moog tim ces niag ntxhais ntawd tsis hais tias tuag lawm ces tuag twj ywm ho pheej sawv sawv ua dab ua poj ntxoog los coj me nyuam yaus thiab los hem cov neeg tom zos no na. Lub sij hawm thaum ntawd mas peb cov Hmoob nyob rau toj siab yeej tsis tau muaj fais fab los tsis tau muaj hluav taws xob taws li na, tseem taws cov niag teeb roj av thiab cov niag teeb mus soom loj loj ntawd xwb no. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces lawv twb muab coj mus tso rau tid ces nyuam qhuav zov hmo tau peb hmo xwb no na. Ces cov neeg mas niam tuaj noj ntawm tawv nyuj noj nqaij nyuj nplij nploj nploj hauv tsev ua cas txawm sim hnov aub tom tom nraum zoov ntag lauj. Aub tom, hmo ntawd ib hmo aub tom tom tas zog, zoo li nws yeej los kiag ntag no lauj. Zoo li nws yeej los hauv vaj hauv tsev li ntag, tab sis mas cov neeg ntawd tsis paub tsis pom nkaus nkaus xwb no. Ces nws pheej los li ntawd ua li ntawd tas li lauj. Ces muaj ib hmo ntawd cov neeg tuaj zaum hmo, hmo thib plaub thib tsib ntawd no na, nws cov neeg tuaj zaum hmo ces ua cas nws tsis hais tias tuag twj ywm hauv, nws txawm ua txuj los nyob nraum zoov quaj quaj no ntag lauj. Quaj quaj li lub sij hawm thaum koj tu siab, koj muaj kev tu siab dab tsi koj quaj ntawd no na. Ces lawv txawm muaj ib niag txawm tias, Ab, leej twg tuaj quaj quaj nraum zoov no ne? Tsis yog nkauj ntxawm niam sawv hauv txaj no mus quaj nraum zoov rau nco nkauj ntxawm hos no. Lawv kuj tsis tau ras txog dab tsi tab sis aub tom tom tas zog. Ces niag thaub hluas ntawd tuaj kiag ntawm qhov rooj tag tib kab teeb rau nram lub niag pos xyoob uas lawv muab niag ntxhais tswm tshav nrad, ua cas tib tug khaub ncaws dawb paug ho plaub hau ntxhee txias puag hauv pob tw xwb ntag. Ces thaub ntawd tias, Ua, ua cas nkauj ntxawm niam twb tsis plaub hau tsis ntev thiab, kuj yog tsis hnav cov niag khaub ncaws tuag li no lawm na. Nws mam xav txog tias, Ub, ntshe yog nkauj ntxawm ntag lauj. Thaum no ces nws mam li qw tib suab nrov poog rau pem lawv zaum coob pem no ces lawv tias, Ua cas na koj, ua cas? Ces thaub mam tias, Nej niag ntxhais tuag nyob nrad os, nej sim mus saib seb. No ces cov neeg ces ib ce sawv pob qaj kaw zom zaws ho qw hib huaj mus xauj ntag na. Tus hais li cas los muaj tag li ntag. Koj niam tawv diam, peb sim tuaj xauj seb koj nyob li cas, txhob khiav na. Ua cas los mus xauj twb tsis pom dab tsi, aub tom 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 rau pem tim ntug zos ces ntshe nws twb khiav nws lawm ntag. Ces lawv niag ntxhais ntawd pheej los ua dab los hem hem cov neeg ces muaj tau peb hmo ntawd cov neeg tsis kam tuaj li lauj. Tej thaum ces pheej tuaj wb av rau saum qaum tsev, ces cov neeg ntshai ntshai ces lawv yeej tsis kam tuaj zaum hmo li lawm ntag na. Ces cov laus xeeb thawv los kuj hais tias siab tawv kawg nkaus no na. Txawm muaj ob nyuag phooj ywg uas sib sib ntseeg siab muaj li 17 18 xyoo ntawd lawm ntag. Ces txawm nqa ib leeg ib lub nyuag teeb nyem thiab ib leeg rab nyuag phom Hmoob mus zov nas noj txiv zib los yog tias txiv qhib no. Ces ob nyuag mus ces txawm hais tias tsis hais tias mus lwm qhov mus no, txawm ua txuj mus kiag rau ntawm lub dawm moog ntawd rau pog nrad ces mam mus zov nas rau pog nrad ib nta zag pog nrad, cov niag toj ntxas nplog nrad no. Ces dhau ntawm cov toj ntxas ntawd rau nrad ces zov nplog ces yus nyob pem no ces yeej hnov qaib qua qua pog nram kwj ha nrad tuaj thiab no. Ces ob nyuag kwv tij los yog ob nyuag phooj ywg ntawd txawm mus zov nas rau pog nrad. Ces nyias mus zov nyias ib tsob lawm ntag no lauj. Ua cas zov zov ib pliag txawm sim hnov neeg tham tham pog pem dawm moog pem tuaj. Ces nkawd kuj tsis ras txog tias nyaj tus niag ntxhais ntawd ces ntev no lawm ces ntshe nws yuav tsis ua dab los hem lawv lawm thiab no na. Ces ua cas ib nyuag pliag xwb ces ib nyuag ntawd txawm sim hu hu ib nyuag phooj ywg tias, Yawg, yawg, los mus tsev os, no ntag lauj. Ces yog tom no txawm tias, Ab, ua cas tseem ntxov tag npaum no txawm sim hu kom mus tsev li cas ne? Qw npaum no ces yuav cas tua nas tua lauj. Txawm sim ib nyuag pliag ntawd sim rov qab hu ntag, Yawg, los mus tsev os, los mus tsev os, tsaus ntuj los. Tias, Npab, wb twb sib teem khov mus ntawd hais tias tua nas tag ces wb los nyob pog saum lub dawm moog saum sib tos no na. Ua cas ntxov npaum no txawm sim hu ntag. Ces hu yog heev dhau lawm lauj, ces yawg los txog saum dawm moog no cas ob ntshe tsis pom kuv nyuag phooj ywg ntawd ntshe yawg ua ntej lauj no ces yawg nrawm nroos los tsev lawm ces yawg nrad tseem nyob pog nram hav zoov na. Ces yawg zov nas txaus tua ob peb phom txaus tau nas tib si yawg mam los tsev no ntag lauj. Yawg los txog rau pem no yawg txawm los nyob pem no tos, yawg txawm tias, Ab, ua cas yawg no twb tsaus ntuj los twb tias kom los no na, cas pheej tsis los li ne, tsaus ntuj npaum no lawm na. Zaum no tau ib pliag tso, yawg txawm zaum ntawm niag toj ntxas ntawd mas nyob ib nyuag qho pem toj los yog rau theem nram hav zog no, pob zeb los pheej ev ub ev no ces lawv pheej los so ntawd no. Yawg txawm los zaum ntawm no, zaum, ub, lig npaum no lawm na, khua nws yuav los lawm na no. Ces ua cas txawm sim hnov ib lub suab ntsaj ntsaj ntawm puag pem toj tuaj ntag. Ces thaum no ces yawg ib ce sawv pob qa kaw zom zaws ho xam ncig lees ntag lauj. Txawm sim txawb ib teg av zuag ntawm cov niag toj khuab rhuab zog rau av. Thaum no ces yawg ntshai lauj, yawg tias, Ua, tsis yog koj los hem kuv xwb cas na, los tsuas wb yuav mus tsev os, koj txawm muaj plhu los hem kuv thiab lauj. Kuv paub koj nkaum pem koj mas pliag kuv tib phom tuaj rau koj, yog tawm los txhob hem kuv no. Ces ntsiag twb li ntawd lawm, yog tias, Ua cas kuv niag phooj ywg no tsis tawm los li ne? Ces ib pliag rov qab ntsaj ntsaj dua thiab, rov qab ntsaj ntsaj pem tuaj thiab ces yog tias, Ub, ntshe tsis yog kuv niag phooj ywg lawm ub, ntshe yog lawv niag ntxhais los coj tuaj faus rau puag saum dawm moog saum ne. Thaum no ces yog ces ntshai tas tas li. Tsuas hnov ntsaj ntsaj ces ua av zuag saum los. Ces yawg maj mam ua ko taw sib sib ho ib ce ces sawv pob qa kaw zom zaws ib ce tuag tag li. Thaum no ces yawg tua tib phom saum ntuj nrov nphaj xwb ces khiav zom zaws, yawg khiav tib si ncaj qha los rau pog pem no ces los txog tsev ces yawg niam yawg txiv tias, Ua cas koj tus phooj ywg twb los ntev npaum no lawm tsam no koj ho mam los na? Niag tsov tom no kuv twb hais rau nws hais tias kom wb mus zov nas puag nrad ces wb los sib tos ntawm dawm pob zeb no. Kuv los nyob ntawd tos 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 nws tsis pom nws li. Lawv niag ntxhais ntawd tseem muab kuv hem mas ntuj, sim no mas kuv ntshai dhau li os. Ces thaum no ces cov laus lawv kuj mob siab kho yawg no thiab no na, kho niag phooj ywg no ces lawv kuj ua neeb ua yaig kho thiab. Ua neeb ua yaig kho thiab ces twb dhau ntev tom qab no mus lawm. Ces tus ntxhais no pheej tseem ua dab ua ntxoog los hem hem cov neeg zej zog tas zog li. Ces lawv tsis txaus siab li thiab lawv mus qhov twg los lawv ntshai niag dab, niag ntxhais no tas zog lauj, ces lawv thiaj li muab tus ntxhais no tso plig ces nws thiaj mus lawm. Thaum muab nws tso plig tag ces nws mus ces nws yeej tsis rov qab los li lawm lauj. Tej neeg mus liaj mus teb mus tua nas tua noog los yeej tsis muaj dab tsi yuav hem lawv li lawm thiab no. Es yog li ntawm no, zaj dab neeg ntawm no ces kuv tsuas muab tham los tso tseg li no xwb. Kuv vam thiab cia siab tias yog kuv ib tsoom niam tsoom txiv tsoom me phooj ywg yuav ntsib txoj me kev noj qab nyob zoo thiab peb mam li sib ntsib nyob rau lwm txoj los yog hais tias lwm lub sij hawm txuas ntxiv tom ntej no mus. Muaj lus ua tsaug ntau ntau.